Cześć, witam serdecznie na kanale Garage88. W dzisiejszym odcinku będzie naprawa ramy Forda Rangera. Dawno nic nie dodawałem, ponieważ naprawa tego Forda bardzo dużo czasu zajmuje i chciałem się skupić na naprawie i żeby pokazać wam jak najwięcej w jednym odcinku, tak? Jak będzie wyglądała rama przed i rama po. Ale niestety jak dla mnie jakby robienie takiego odcinka jest bardzo niewygodne, tak? Bo łatwiej jest mi zrobić codzienny update, jakby coś co zrobiłem przez tydzień w tym przy Fordzie, niż zbierać materiał cały jakby z całej naprawy i wrzucać to w jeden film, bo naprawdę tak dużo tego jest, że żeby to obrobić, to po prostu jest mistrzostwo świata, żeby to ogarnąć. Ale mówię, robota pchnęła się bardzo dużo do przodu i pokażę wam w dzisiejszym odcinku, tak? Tylko mówię, pokażę wam w dzisiejszym odcinku, jak rozbierałem ramę, jak dostać się do hamulców, jak ściągnąć tylny most, żeby go sobie tam nie uszkodzić, tak? Jak pościągać obejmy mostu, żeby ich nie pourywać, bo są zardzewiałe jak 100 diabłów. Także dużo rzeczy będzie pokazane w tym odcinku. Mam nadzieję, że na coś się wam to wszystko przyda, tym bardziej dla fanów Forda, chociaż myślę, że ktoś, kto ma taki samochód, to on już wszystko wie na ten temat, tak jak to sobie wszystko samemu ogarniać. Tym bardziej w dzisiejszych czasach, bo już coraz mniej tak naprawdę części jest dostępnych do tego samochodu. Niektóre są pokrewne z jakąś Mazdą terenową, podobno, czy coś takiego. Dokładnie nie pamiętam jaki to był model, no nie, wezmę coś, wyszukam później, to wam ewentualnie wstawię w którymś tam odcinku albo w szorcie. I co? Mam nadzieję, że się będzie odcinek podobał, tak? Bo pracy przy tym było co niemiara, nerwów co niemiara, kasy włożone drugie tyle. Także mówię, roboty było po prostu mnóstwo, tak? Także jest jakby pokazany remont blacharski, nie mogę się wysłowić, kurczę. Remont blacharski ramy. To będzie chyba jeden z najdłuższych odcinków, jakie kiedykolwiek wrzuciłem na YouTube'a. I dużo wiadomości na temat tylnej części Forda, że tak powiem, będzie zawarte. Mam nadzieję, że odcinek będzie się podobał. Zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania. Ściągnąłem teraz tu, nie wiem jak to nazwać, osłonę paki, tą podłogę na pacę. Tak to wygląda. Wziąłem tu, wyczyściłem, bo błota i śmieci było mnóstwo, tak, tutaj jak widać. To samo było tutaj pod spodem. I co się okazało, że samochód jest w znacznie gorszym stanie niż się spodziewałem. Ale no niestety, taka jest ruletka, jak się kupuje w ciemno. Także mówię, normalnie to powinienem wziąć i do chłopa oddawać mu ten samochód za ukryte wady. Ale szczerze, że jakbym nie miał co robić, to nie byłoby mojego YouTube'owego kanału. Także zakasamy rękawy i bierzemy się za robotę. Zrobimy to wszystko, naprawimy, weźmiemy, wytrzemy całą rdzę, jaka tutaj jest, zaspawamy te dziury. Tutaj te dziury przede wszystkim weźmiemy i ściągniemy tą pakę całkiem z ramy, żeby odsłonić ramę i zobaczyć co się tam znajduje. Także na razie tak to wygląda. Wziąłem jeszcze, ściągnąłem tylną klapę. Jest ona na 4 śrubach. W sumie zawiasy się trzymają na 8 śrubach M12. No, na 8 śrubach M12. Także nie było problemów. Klapa nie jest taka ciężka, można sobie ją ściągnąć samemu. Także teraz weźmiemy i ściągniemy towbar. Towbar mówię, no. O, tutaj kable przycięte, kuźwa jego mać. Trzeba będzie zamówić nową wtyczkę. Bo tu już widzę też porozpieprzana ta wtyczka. Także trzeba będzie kupić nową. Nie będę jej z tą kombinował, bo już strasznie wygląda. A nowe to nowe. Dobra, także bierzemy się za ściąganie. O, tam jest jeszcze koło zapasowe pod spodem. Super. Muszę tylko ogarnąć ten bałagan tutaj. Dobra, szybki update. Nie pokazywałem wam jak ściągam... O proszę, jaka dziura w ramie. Nie pokazywałem wam jak ściągam pakę, bo dużo było odkręcania śrubek i męczenia się. W sumie paka się trzyma na 6 śrubach.
3 mogłem odkręcić, 3 musiałem wziąć i powycinać. Tutaj są raz, 2 i 3, te są odcięte, a te raz, 2 i 3 mogłem odkręcić. I jeszcze chciałem Wam pokazać, jak według sprzedającego wygląda solidna rama. To jest solidna rama, zardzewiała jak ta lala. Na razie wszystko wygląda tak. Tutaj tak wygląda paka. Nadkoli oczywiście nie ma. Podłoga jest jaka jest, słaba, strasznie słaba. Także wezmę i zobaczę, co mogę z tym zrobić. O, tutaj, proszę bardzo. I co? Bierzemy się za robotę, bierzemy się za czyszczenie. Najpierw sobie oblecę, co mogę grubsze śrubokrętem, pościągam rdzę, opiaskuję co mogę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Dobra, biorę się za robotę. Tak wygląda samochód. Wezmę to teraz wszystko powykręcam, tak? Najpierw sobie odkręcę wał od tylnego mostu. Muszę tylko znaleźć dość, jak to wygląda. Aha, tu są nakrętki. Spoko, czyli tu jest śrubka, a tam jest nakrętka. Sobie odkręcimy wał, odkręcimy sobie resory, spuścimy most na ziemię, wyciągniemy wydech, podkręcamy amortyzatory. Amortyzatory oczywiście idą nowe. Nie wiem tutaj, jak to się nazywa dokładnie, rozgałęźnik na tylne hamulce. Też idzie do wymiany, bo to się do niczego nie nadaje. Okan dupy potuc. Także weźmiemy i tak, tutaj trzeba będzie dziurę zaspawać, tu trzeba będzie dziurę zaspawać, trzeba będzie pozbyć się też baku, bo jest za blisko baku, nie można tak spawać. I co? Tutaj amortyzator się ściągnie, też trzeba będzie dziurę zaspawać, dużo tego spawania ogólnie widzę. No ale jak się człowiek już podjął, trzeba, jak się powiedziało A, trzeba powiedzieć i B. Także nie ma co świrować, bierzemy się za robotę. Najpierw zacznę od odkręcania wydechu. Dobra, tak, więc zrobiłem oględziny troszkę jakby wstępne przodu. Przód nie wygląda tak źle, ramę, także weźmiemy sobie, po prostu oczyścimy to z tej rdzy, bo rdza jest tak naprawdę tutaj powierzchowna. Oczyścimy to z rdzy i zabezpieczymy. Pomalujemy te sprawy. I tak, i w sumie będzie częściowa jakby regeneracja ramy, bo ten tył najgorzej wygląda. Także odkręcimy sobie wydech tutaj z tej strony. Tutaj idą klucze. Tutaj będą klucze w rozmiarze 17 na wydech, także ściągniemy sobie wydeszek. Znaczy no, tylko tą stronę, tak? Tylko tylną część. Odkręcimy sobie te śruby i wyciągniemy wydech. Dobra, jedziemy z koksem. No, także już jedna śruba poszła, dziękuję. Do wymiany. Teraz ciężko będzie to wyciągnąć z tego. Zeszło. Teraz ściągniemy sobie stamtąd. Wydech można wyciągać. Wezmę teraz, odkręcę jeszcze tą środkową część wydechu, bo śruba mi się tam urwała. Trzeba to będzie wziąć i naprawić, a będzie łatwiej mi to zrobić, jak go po prostu będę miał na zewnątrz, a nie na samochodzie.
Także tam zostały jeszcze dwie śruby do odkręcenia na klucz numer 17 i będziemy wyciągać dalej drania. Teraz mamy do odkręcenia te dwie śruby. Mam nadzieję, że przy ich odkręcaniu nie będzie aż tak źle. Kurwa, jego macie, no. Ach, ty chuju. Dobra, kolejna część wydechu wyciągnięta. Tutaj oczywiście był problem też za śrubą. Tutaj oczywiście też olej leci. Chyba olej? Pewnie tak, jakiś nagar. Dobra. Tak to się przedstawia. Jedna śrubka odkręcona normalnie. Druga się oczywiście ukręciła z tej strony, bo ona była dospawana. Także będziemy też to naprawiać. A to co? Jakieś mocowania? Coś tutaj było też na tym wydechu, ale chuj wie, o co chodzi. Nie wiem, będziemy googlować później. O. Dobra, teraz weźmiemy się za wykręcanie baku. Dobra, najpierw odkręcimy sobie osłonę. Osłonę trzyma tutaj raz, dwa, dwie z tej strony, raz, dwa i dwie z tej strony. To jest osłona dolna baku. Także bierzemy się za robotę. 14 mm. Sobie oczywiście użyję ruskiego klucza, żeby mi było łatwiej. Skurwysyństwo jak nie chcę drgnąć, nie? Dobra, te są luzem. Teraz idę odkręcę, dam te dwie. To już 14 nie idzie. Także idziemy, wierzymy innego klucza. 15. A, w sumie 14 idzie. Tylko z jakiegoś powodu nie chce wejść. No, czyli tak, spodnia osłona baku jest odkręcona. Została nam jeszcze przednia boczna. Znajduje się tutaj. Trzymają dwie śrubki z tej strony i jedna jest tutaj. Tak. O, to jest ta. Weźmiemy, teraz się zajmiemy nimi. Najpierw odczyścimy i będziemy próbować odkręcać. Mała korekta. Tutaj zauważyłem, że tą osłonę boczną, ją trzyma brakiet, która jest przyczepiona do brakietu od hamulca ręcznego, albo to jest od zwykłych hamulców, nie wiem. Nie, od hamulca ręcznego. Także odkręcę sobie po prostu ten brakiet od hamulca ręcznego i automatycznie puści mi tą osłonę. Czyli to sobie może czekać, a my się zajmiemy najpierw tymi. Odkręcimy sobie najpierw te, a tamto będzie w tym czasie namakało. Jaki tutaj klucz idzie? Też 14. Dużo mniejszy. 10 albo 12. 12 mm. Jest moteczek. Dobra, teraz zajrzymy na tą stronę. Dobra, przed odkręceniem baku najpierw sobie wziąłem i podstawiłem podnośnik z deseczką pod spodem. O, tak. I teraz pójdę sobie, poluzuję śruby z tamtej strony.
Powinny być dwie, jeśli się nie mylę. Tak, tutaj są dwie śruby. Tak, raz, dwa. I z tej strony są kolejne dwie śruby. O, tutaj wystają, a tutaj się znajdują od spodu, tak? Dwie. Dobra, bierzemy się za robotę. Obczyścimy. Oczywiście musimy podsikać WD-40, żeby lepiej odeszły. To samo w międzyczasie zrobię z tamtej drugiej strony. I oczywiście najpierw ręcznie. Luzujemy śruby. Dobra, z tej strony gotowe, teraz idziemy na drugą. Poszła. Jeszcze łatwiej. No i super elegancko. Także tutaj mamy problem rozwiązany. Opuszczamy teraz bak. Pomalutku. Czy wy zobaczycie, tutaj jest pierwszy do odpięcia i dwa są tam z tyłu do odpięcia i elektryczna wtyczka. Także weźmiemy sobie to wszystko, poodpinamy i usuniemy całkiem bak z drogi. Muszę jeszcze wziąć, żeby tutaj nie uszkodzić niczego, tak jak tego na przykład. Ale mówię, mimo stara guma, ale jeszcze solidnie się trzyma, także mówię, porządna rzecz. Dobra. Są takie specjalne korki do zatykania tych wszystkich przewodów paliwowych. Ja niestety nie mam nic takiego, musiałem sobie poradzić w ten sposób. Tutaj zakleiłem taśmą, najlepsza taśma na świecie, szara, tak zwany duct tape a tutaj posadzałem po prostu śrubki. Tu poszły 8, tu poszła 6 i pasuje wszystko jak ta lala. Teraz mogę bezpiecznie opuszczać bak i wiem, że się nic nie stanie, ani paliwo nie wyleci, ani nic nie wybuchnie. Dobra, opuszczamy dziada i bierzemy się za kolejną robotę. Muszą być długie nasadki. Kuźwa, ja nie wiem, czy mam to. Także śruby tutaj są już poluzowane. Będzie można zacząć odkręcać most od resorów a jeszcze trzeba się pozbyć przewodów hamulcowych. Także jeszcze najpierw się pozbędę przewodów hamulcowych i dopiero wtedy będziemy działać z całą resztą, ale to myślę, że spróbuję się ogarnąć tutaj i mam nadzieję, że zobaczę, czy da się coś uratować, bo tak naprawdę ten przewód jest dobry. Zobaczę, no jak to będzie wyglądało, tak? Jak się da coś uratować, to będę ratował, a jak nie, no to będę wymieniał. Tak naprawdę widzę, że nie ma co tutaj ratować, także nie będę się też pierdolił. Wezmę i po prostu poobcinam te wszystkie przewody
pozbędę się tego trójnika, bo mam nowy i zaakujemy przewody na nowo. Także tak to się przedstawia. Idę zobaczyć, co ja tam mam i czy będą jakieś końcówki do tego, żeby to wszystko zamontować. No i tak się przedstawia nowy trójnik. Mówię, tylko dziwna rzecz, bo ja tutaj otworzyłem i tutaj ten miejsce na przewód hamulcowy, tam na samym dole, jest wypukłe. I mówię, nigdy się nie spotkałem z czymś takim. Mówię, czyżby w inny sposób były przewody zakuwane. Mówię, ja zrobię to tymi narzędziami, jakimi mam i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak, czy będzie to po prostu, czy miało rację bytu. A jak nie, no to będę kombinował w inny sposób. Dobra, tak to się przedstawia. Wezmę, poobcinam przewody tutaj. Spróbuję to odkręcić na razie. Tak jak nie da rady, to wezmę maszynkę i to obetnę. Wszystkie przewody. Martwię się tylko, jak ja to odkręcę, żeby nie uszkodzić za bardzo tego brakietu, bo tutaj, jak widać, te śrubki są tak zardzewiałe, że nawet nie ma za co złapać. No ale zobaczymy. Coś tam się rusza, ale mówię, będzie problem, bo to się nigdy nie chce kręcić na tym miejscu, tak? I dlatego pewnie najprędzej wezmę i ukręcę ten przewód. Jak zawsze. O, już widać, że się nic z tego nie będzie. Ale jedziemy. To poszło. To się elegancko. To jest normalna, tak. To jest normalnie zakuty przewód z tej strony. Także nie ma się co martwić. Przewód się udało wybić. Jak to wygląda? Nic nie idzie. To spróbuję sobie odkręcić zagiętego ten brakiet. Tutaj go trzyma jedna śruba, tutaj go trzyma jedna śruba. Na ramię to już jej nie ma. Także weźmiemy się za to. Dobra. Udało mi się odkręcić cały ten brakiet tego trójnika hamulców. Także wezmę po prostu, obetnę śrubki, tak? Tutaj jest jedna śrubka, obetnę w tym miejscu. I tutaj jest druga śrubka, obetnę łebek i spróbuję to wybić, tak? A później będę się martwił, co zrobić z tym, co zostanie na brakiecie. Także bierzemy się za robotę. Plan jest dobry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Jedna jest off. Teraz druga. Znajduje się tutaj, tak? Także spróbuję zrobić tak, żebyście to wszystko widzieli, co tu się dzieje. O, trochę mi dziurę wypaliło. No, Francja, elegancja. Samo schodzi. Teraz będę mógł sobie elegancko wykręcić śrubeczki. A to idzie na skrap. Francja, elegancja. Brakiet ogarnięty. Teraz trzeba go będzie wypiaskować, wyczyścić elegancko, odmalować i będzie można montować go z powrotem na auto. Dobra, teraz biorę się za ściągnięcie linek hamulcowych.
Także odkręcimy bębny i zobaczymy, co tam się dzieje w środku, bo będę chciał opuścić most w końcu. Dzisiaj mam nadzieję, że pogoda mi nie zepsuje planów. I co? I rozbierać dalej ramę. Muszę sobie teraz nagrać, jak to wygląda, żebym później wiedział, jak to złożyć. Tak, tutaj są sprężyny do trzymania. Tutaj ci sprężyny. Tutaj jest regulacja. Tu są zapinki, tu jest zapinka jakaś. Dobra, to ściągam najpierw sprężyny. Spróbuję wyciągnąć ten, jak to się nazywa? Bo tutaj gdzieś idzie linka, a tutaj w tej sprężynie jest linka. I gdzieś ona się tu zahacza, ale nie widzę, bo mi przeszkadza zacisk. Tak. Dobra. To zaczynam od sprężyn. Sprężyna od dołu. Jeszcze raz szybki luk, ona idzie tutaj. Bierzemy się za drugą stronę. Jeszcze raz. Tutaj idzie jakiś mechanizm sprężynujący, który trzyma regulację na swoim miejscu, jakby ją dociska. Tutaj tak to wygląda i tu wchodzi w regulację. Sprężyna idzie od tej dziury do tej, górna. Dolna sprężyna tak samo idzie od tej dziury do tej. Zawadza o ten ogranicznik, wchodzi za niego. I tutaj jest linka, która jest przymocowana z tej strony na zacisku hamulcowym. Dobra, czyli zaczynamy tak samo jak z poprzedniej strony. Najpierw od tego mechanizmu. Sprężynę trzeba nacisnąć, a następnie tego grzyba trzeba przekręcić w dobre miejsce. Wszystko rozłożone, szybka robota. Teraz trzeba wybić jakoś tą linkę hamulcową. Ona jest tutaj z tej strony na zatrzasku. Pokażę wam. Tutaj jest sprężynowa zapinka. Także trzeba ją wyciągnąć. Ona wygląda tak. Wygląda tak. Tutaj widzę, że już musi być przerozwiała, bo jest tylko kawałek. Także trzeba będzie kupić nową. A linka sama wyjdzie. Chyba nie wyjdzie. Próbuję ją pokręcić. Idzie tutaj klucz w numerze 17. Tak. Tam się linka rusza. O, spoko, wyszło. W ręce elegancja, linka uwolniona. Teraz zrobimy to samo z drugiej strony. Ściągamy naszą zapinkę najpierw. Poszło. Tak samo jest, tak to ona wygląda. Teraz jest klucz w numerze 17. Kręcimy góra-dół, jak w ten sposób, i wyciągamy linkę pomału. O tak, elegancko, linka wyszła. Linka wyszła. Mogę ściągnąć klucza, ściągam ze sprężyny i most jest gotowy do
odkręcania. Muszę tylko pochować elementy hamulca, żeby ich nie pogubić. Także wszystko podkręcane. Biorę teraz szczotkę drucianą, przeczyszczam sobie te elementy, te śruby i co? I idę po podnośnik jeszcze, ale najpierw sobie przeczyszczę te elementy, później podłożę podnośnik pod most i weźmiemy go, opuścimy dziada na podłogę. Dobra, jedna strona już jest z grubsza obczyszczona, zalana WD-40. To samo tutaj i to samo amortyzator na górze, na dole. Teraz idę czyścić drugą stronę. Obczyścimy ją, poczekamy, tak, zalejemy, a weźmiemy się z tej strony za odkręcanie. Klucz w rozmiarze 17. 22. Dobra, jeszcze szybka rada dla tych, co odkręcają te śruby pierwszy raz. Trzeba je bardzo dobrze oczyścić z rdzy, tak? Szlifierką, szczotką drucianą na szlifierce kątowej. Trzeba wziąć i obczyścić je do gołego metalu, ponieważ one są tak skonstruowane, że podczas wykręcania kręci się Wam śruba po prostu i te obejmy nie będzie można użyć drugi raz. Mi się całe szczęście udało, odkręcałem ją, zablokowała mi się, tak że już nie chciała iść, po prostu chciała się śruba ukręcić. Podgrzałem ją, udało mi się ją cofnąć i obczyścić, tak? Także teraz zobaczymy, czy uda mi się ją wykręcić. Obczyściłem od razu do czystego metalu, do gołego gwintu wszystkie śruby. Także myślę, że powinno mi się udać je odkręcić wszystkie do samego końca, bez odgrzewania, bez podgrzewania, ani bez innego kombinowania niż WD-40, tak? Idę tylko po mniejszą nasadkę i jedziemy z koksem. Jedna odkręcona, całe szczęście, bo mówię, nie wiem ile bym musiał czekać na takie obejmy, nie wiem nawet czy są tu w ogóle dostępne. Także wolę je sobie obczyścić, zregenerować w pewien sposób i użyć kolejny raz. Dobra, bierzemy za następne. Dobra, jeszcze raz. Jeśli chodzi o te śruby, tak, żeby je odkręcić, trzeba je sobie naprawdę bardzo dobrze wyczyścić, ponieważ jest je bardzo łatwo ukręcić, a jeśli chcemy użyć te obejmy jeszcze raz, no to trzeba to zrobić. Także jeśli śruba jest zakręcona na maksa, tak, czyścimy szczotką drucianą na szlifierce kątowej do gołego metalu, psikamy WD-40, dopiero wtedy odkręcamy. Jeśli wyczyścimy to szczotką drucianą ręczną, tak byle jak, żeby tylko tą najgrubszą rdzę ściągnąć, no to niestety przy odkręcaniu na samym końcu, na samym końcu mniej więcej na tej wysokości, jak tu już jest prawie wykręcona śruba, ona się często gęsto blokuje i to ona się tak blokuje, że potrafi ukręcić tą śrubę tej obejmy, gdzie to jest tak na 16 mm może śruba, no gruba, nie? Gruba w opór i tak się zblokuje ta nakrętka, że po prostu ukręcicie, a nie odkręcicie. Także lepiej sobie, jeśli nie macie palnika, tak, lepiej sobie dobrze to wyczyścić przed odkręceniem i na pewno zda to relację. Także to już mam poluzowane, wystarczy już tylko ręką odkręcić. Teraz idę na drugą stronę i odkręcimy sobie drugą stronę. Mam nadzieję, że nie będzie tyle problemu. Tamta strona jest już oczyszczona tak jak należy. Także bierzemy się za robotę dalej. Super elegancko, fajnie ta strona poszła jak ta lala. Z tamtą się męczyłem o tyle czasu, że to masakra jakaś. Dobra, teraz idzie amortyzator. Amortyzator się w ogóle nie trzyma. Patrzcie na to, kurwa, amortyzator się trzymał, co?
Masakra. Dobra. Dobrze, że się chociaż śruba odkręca. Także weźmiemy to i uspawamy na nowo cały element. Ale jaja, dobrze to zobaczyłem, wpadłby mi amortyzator kuźwa w ten. Dopiero były jaja. Teraz nakrętki z wału. Oczywiście ten wcześniej pokazywałem, już je odkręciłem. Także one się tylko trzymają, bo się trzymają. Teraz odkręcamy tą stronę. Elegancko. Więc rama prezentuje się teraz tak, bez dyferencjału. Teraz odkręcimy resory z jednej, z drugiej strony, żeby były wolne, i odkręcimy też te brakiety, tak, te kawałki metalu odkręcę. Tak wygląda to z tej strony i będziemy się brać za wycinanie zbędnych elementów, tak, i czyszczenie tego wszystkiego. Widzę od spodu też ciekawie to nie wygląda, także zobaczymy, co tu będzie można z tym wszystkim zdziałać. Dobra, bierzemy się za robotę. Dobra, jest elegancko, obydwie strony. Teraz idziemy z WD-40. Teraz idziemy z tą stroną. Nasadka w rozmiarze 20 mm, to nawet się kręci. O, spoko. Tak, nie jest tak źle, także użyję sobie elektrycznego klucza. Dobra, więc tak, plan jest taki. Najpierw sobie obczyszczę miejsca, w którym będę chciał przyspawać barierki, które będą mi trzymały ramę w tym samym miejscu, bo będę dużo elementów wycinał, także nie chcę, żeby ta rama mi się skosiła. Także przyspawam jeden element tu na samym końcu i przyspawam jeden element tam pod kabiną i będę miał wtedy dostęp elegancko, żeby móc wyciąć to, co nie potrzebuję, a rama i tak będzie mi trzymała ten sam kształt, tak? Także taki jest plan. Zobaczymy, jak to będzie, jak to się sprawdzi w praktyce. Bierzemy się za robotę. Najpierw biorę szlifierkę, czyszczę te elementy, gdzie będę potrzebował spawać. Wezmę teraz pospawarkę, przespawamy to w tym miejscu. Dobra, spawarka jest przygotowana. Można brać się za spawanie. Z jednej jest. I z drugiej jest. Teraz idę czyścić tam w środku. Teraz włożę pod spód. Wyczyszczę sobie miejsce, w którym ma być przyspawany ten element. I ten, bo tutaj jest jeszcze dziura, tam też będę musiał wycinać. Także muszę znaleźć to miejsce, w którym się jakby kończy dobra rama, a zaczynają dziury, tak, żeby to miejsce nie było ruszane w ogóle na boki. Nie mogło się ruszyć po wycięciu wszystkich elementów. Także nurtujemy i działamy. Miejsce już wybrane, także biorę spawarkę, spawam i będzie wreszcie można się zabrać za właściwą robotę. Uchwyt do mocowania wydechu też idzie do odkręcenia jeszcze.
12 mm. Tutaj jest z jednej i z drugiej strony wzmocnienie, także też trzeba będzie tutaj coś wspawać solidnego. Trzeba będzie sobie jakoś zaznaczyć jakiś kąt, pod jakim kątem jest to mocowanie zbiornika paliwa, żeby nie było, ale w sumie to jest tak. Trzeba zrobić tak, żeby to było prosto. Tak to się przedstawia. Trzeba zmierzyć. A w sumie to jest na różnej wysokości, także jeden chuj. Mimo wszystko te elementy trzeba będzie zatrzymać, bo na nich się mocuje ten, a mocowanie tego elementu zrobię po prostu nowe. O, i też będzie dobrze. Dobra, bierzemy się za... Tak, to jest wyczyszczone. O kurde, trzeba chować spawarkę, bo deszcz zaczyna padać. Dobra, bierzemy się za krojenie. To jest. Jeszcze zostało to do obcięcia. Ale to sobie na razie jeszcze zostawię. Zobaczę. Zastanawiam się, czy nie dorobić tego elementu jako nowy, bo mam taki gruby profil właśnie i pasowałoby, żeby to było nowe. Tylko nie wiem, czy uda mi się zrobić, żeby to było na tą samą wysokość, która jest tutaj, w tym miejscu. A zaraz pomyślimy chwilę, zobaczę, co ja mogę z tym zrobić. Będziemy działać. Trochę ramy jest, ale to mówię, i tak trzeba by było zrobić jakieś miejsce, żeby dostać się do tego, co jest w środku, tak? Bo tu mówię, nie ma sensu spawania tego na zewnątrz, tylko zasłaniania dziur, bo w środku jest rdza tak czy siak, także trzeba będzie to wyczyścić i zabezpieczyć. Także zobaczymy. Teraz biorę się za czyszczenie ramy. Do czyszczenia używam oczywiście szczotki drucianej na szlifierce kątowej. Teraz biorę się za wyczyszczenie ramy z pyłu i odtłuszczenie. Po wyschnięciu rozpuszczalnika mogę zabrać się za oklejanie ramy taśmą papierową. Gdy oklejanie jest już ukończone, biorę czarnego mazaka i zaznaczam sobie kształt ramy oraz miejsca, w których będę musiał wyciąć dziury. Teraz mogę obciąć zbędny nadmiar taśmy. Gdy już obcięliśmy zbędny nadmiar taśmy, możemy delikatnie odkleić naszą formę od ramy, a następnie gotowy element przyklejamy na kawałek blachy. Dobra, nakleję teraz naszą formę na profil. Zobaczycie, tu jest najdłuższy bok, żeby był cały czas prosty. Tak to zrobię. Teraz sobie wezmę i odmaluję, gdzie ma być cięcie. Czyli będzie tutaj. I teraz mogę ciąć mój pierwszy element. Gdy element jest już wycięty, bierzemy go i idziemy do ramy przymierzać. Gdy już wymiary są potwierdzone, możemy brać się za wycinanie starych kawałków ramy.
wewnątrz rama była bardzo zardzewiała. Musiałem wziąć szlifierkę kątową ze szczotką drucianą i wyczyścić to, co było możliwe do wyczyszczenia. Oczywiście nie chcę tracić wymiarów ramy, tak? Także po prostu wezmę, skrócę ten element tam o 1,5 cm i go wspawam po prostu w środek elegancko, a później przyspawam to. Więc tak to się teraz przedstawia. Rama wycinana, wyczyszczona w miarę możliwości. Oczywiście nie mam warunków do tego, żeby zrobić to lepiej. Także tak to wygląda. Cały element spsikałem. Na razie zrobię tylko ten element, będę robił częściami, tak, żeby nie rozbierać tego całego. Tak, spsikałem to kortazolem. Kortazol to się nazywa, zaraz zobaczę. Spsikałem to takim środkiem, Corten R. Ma wchodzić w reakcję z rdzą, tak, także właśnie to wyschnie. Tutaj są te dwa elementy do przyspawania. Poczekam aż to wyschnie, wezmę to, pomaluję od środka i przyspawam te dwa elementy do tego i zobaczycie, jak to będzie wyglądało później. Normalnie kuźwa lakiernik przeklęty. Tak, pomalowałem farbą epoksydową 2 razy od środka. To jest tak, rama i te dwa elementy. Weźmie to trochę, podeschnie i wezmę, przyspawam wszystko i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Skończę robić całą ramę, to wtedy dopiero będę malował i zabezpieczał wszystko od zewnątrz. Tak, także na razie środek jest najważniejszy, żeby pozbyć się takiego dziadostwa, nie? I żeby to wypierdolić w diabły, żeby nie było więcej problemu. Znaczy więcej problemu. Pewnie kiedyś będzie, ale mam nadzieję, że to, co ja robię dla tego samochodu, to pozwoli mi to jeszcze nim pojeździć, tak? I trochę go poużywać, zanim się całkiem rozdupcy. Chociaż w sumie tak naprawdę zależy wszystko od właściciela, jak bardzo lubi swój samochód, bo im bardziej człowiek lubi swój samochód, tym więcej pieniędzy w niego jest w stanie władować. I tak naprawdę samochód może jeździć całe życie, jeśli o niego będzie cały czas dbane, tak? Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Dobra, jeden element wstawiony, tak to się przedstawia. Gwarancja, elegancja, gruby, solidny kawał metalu. Teraz wezmę, zrobię tą stronę, wyczyszczę ją całą szczotką drucianą. Odmierzę tak samo jak na tej taśmą kawałek, który będę musiał zrobić. Na razie sobie odmierzę tylko dotąd, bo chcę zobaczyć zobaczę, czy da radę zostawić ten element, tak? Jeśli będzie się na tyle nadawał, to go zostawię i chcę przede wszystkim wyjść spod samochodu, tak? Chcę wyjść spod samochodu z tym spawaniem, bo tutaj jest po prostu bardzo niewygodnie, mało miejsca i jak już ten etap będę miał za sobą, to już po prostu będzie wszystko z górki. Także głęboki oddech, idziemy po szczotkę drucianą i jedziemy dalej z robotą. Teraz zabieram się za robienie drugiej strony. Najpierw porządne czyszczenie, najpierw szczotką drucianą, później kamieniem szlifierskim. W tym momencie przeszkadzał mi kawałek rury wystający. Musiałem go obciąć i wyrównać do ramy, żeby móc zrobić porządny szablon.
Gdy już element jest wyczyszczony, przecieram go rozpuszczalnikiem, żeby taśma miała się do czego kleić. Teraz oklejam dokładnie element, który będę chciał wyciąć, a następnie zrobić z niego szablon do spawania nowego elementu. Gdy już oklejanie jest gotowe, możemy wziąć naszego markera i odmalować sobie kształt ramy oraz wszystkie elementy, które będziemy musieli wyciąć lub nagwintować w elemencie, który będzie przyspawany do ramy. Teraz biorę się za obcinanie zbędnych elementów taśmy. Trzeba pamiętać o tym, żeby dokładnie odkleić wszystkie kawałki, żeby nic nie pozostało na ramie, tylko została nam płaska powierzchnia. No i tak, kawałek mamy odmalowany. Teraz odklejamy tego drania i idziemy nakładać na materiał. Będziemy sobie wycinać element. Będziemy sobie wycinać stalowy element. To co bierzemy? Odmierzymy sobie, przymierzymy jak to będzie wyglądało i później obetniemy część ramy. O, tak, super, Francja elegancja. Nie tak zrobię. Wezmę szlifierkę i odrysuję to szlifierką. Będzie prościej i wyraźniej. Z racji tego, że element jest gruby, ma on szerokość 5 mm, znacznie łatwiej i taniej jest użyć przecinarki plazmowej niż szlifierki z dyskiem, ponieważ dyski bardzo szybko się zużywają i nie tną tak efektywnie jak przecinarka plazmowa. Po zakończeniu cięcia przecinarką plazmową należy wszystkie zbędne elementy wyrównać szlifierką kątową. Teraz używam pilnika, żeby dopasować rurę, która będzie łączyła dwie strony ramy. Gdy już wszystko jest gotowe, możemy iść do samochodu i przymierzyć miejsce, w które element będzie miał być wspawany. Obcinam teraz zbędny fragment ramy. Ponieważ rama jest bardzo blisko kabiny, musimy robić cięcie bardzo ostrożnie, żeby jej nie uszkodzić, ponieważ narobimy sobie więcej pracy.
Teraz sobie pozaznaczam, gdzie mają być śruby. Tak, tutaj jest śruba, tu jest śruba. Sprawdzę jaki gwint i po prostu przegwintuję tutaj kawałek, ten kawałek blachy. A resztę jak przewiercę, to po prostu wezmę, kupię jakieś plagi czy coś, żeby powciskać, żeby nie było tych dziur, żeby mi woda tam się nie dostawała. Ewentualnie jeszcze w ramie spróbuję wywiercić dziury od spodu, żeby też w tej ramie woda nie stała. Oj tak, także tak to się przedstawia. Jeszcze trzeba wziąć i wyczyścić tutaj tą ramę od środka i będzie można ją spawać i zamykać tutaj ten kawałek. Tak, także już jak wyjdę spod samochodu, to już powinno być z górki, tak, żeby tylko mieć wszystko na powietrzu i będzie można coś podziałać. Trzeba będzie jeszcze to wyciąć. Pozaznaczałem sobie, w którym miejscu mają być dziury. Także sobie wezmę je troszkę powiększe, bo tylko wziąłem, zrobiłem to punktakiem. Raz. I tak, i ta będą przygwintowane, bo tam są mocowania jakieś. Także tu idzie gwint 8 mm. Teraz przy pomocy szlifierki kątowej wyrównuję brzegi po cięciu plazmą. Z tak gotowym elementem można przystąpić do końcowego montażu, czyli spawania. Francja, elegancja. Dziura dopasowana tak jak trzeba, także będzie miejsce elegancko na to, żeby to wszystko tam wpasować. Wezmę teraz to, odciągnę. Jeszcze wyciąć. Spoko, to zostaje już tak jak jest. Teraz wezmę i wyczyszczę trochę. Teraz wezmę i wyczyszczę ramę trochę w środku, bo jak widać jest tego bałaganu co niemiara. Także trzeba się tego wszystkiego stąd z diabłu pozbyć. Następnie sobie wezmę, zaznaczę, w którym miejscu dokładnie ma iść nasz panel. Tak, i wezmę go, zaznaczę, wytnę tą rurę całkiem w diabłu, żeby jej nie było i dopiero wtedy zacznę spawać panel do tego, żeby móc włożyć tutaj tą rurę całkiem, żeby ona mi pokazywała dokładnie kierunek, w którym miejscu ma być dziura po drugiej stronie. Także trzeba wszystko robić sposobem i z głową. Tak. Także mam nadzieję, że odcinek się będzie podobał, bo pracy naprawdę jest co niemiara. I kupę czasu to zajmuje wszystko. Dobra. Dobra. Oczyszczone. Luźna rdza już nie lata. Także tu już wszystko jest w miarę fajnie. Będę kombinował. Wezmę to sobie przyłapię, a rurkę spróbuję wyciąć z tamtej strony. Po prostu, o, tak to zrobię, bo ta rurka mi bierze, pokazuje w którym miejscu ma być ustawiona, tak? Także to będzie najlepszy pomysł. Wezmę, zacznę spawać, przyłapię sobie ten element najpierw, a rurkę pozbędę się z tej strony. Wezmę ją i wytnę. Nic się nie trzyma tak naprawdę, tylko ją trzyma ta strona. Także myślę, że nie powinno być jakiegoś większego problemu. Także zobaczymy. Dobra, bierzemy się za robotę.
Idę po spawarkę, przyniosę i zaczniemy spawać. No i dobra, żeby się nie męczyć, nie męczyć, najpierw zacznę spawać z tej strony, żeby wyjść po prostu na zewnątrz, bo najgorsze spawanie jest zawsze pod samochodem. Także wezmę, ogarnę to i będę szedł w tą stronę do góry. Piękność. O, tu gitara. Jeden element wstawiony. Teraz wezmę to, oszlifuję, wyrównam gdzie trzeba i będzie można robić całą resztę. Bardzo dobra robota. Mówię, najgorszy element tu. Tak, najgorszy element to ta rurka, tak żeby był ten sam level, także wezmę sobie najpierw, wytnę to. Odmierzę sobie poziom, wsadzę rurkę z tej strony po całości, odmierzę sobie poziom, tak, i będę robił tą stronę i dopiero będę wycinał jakby dziurę w nowym elemencie tutaj. Także super robota. Że to jakieś wzmocnienie, ale to na chuja mi to będzie potrzebne, wezmę to po prostu, wytnę w diabły. To też zobaczę, jak to wygląda, w jakim jest stanie. Jak będzie bardzo źle, to też to wytnę, wstawię nowy element z jednej i z drugiej strony, bo tu widać, że jest straszne. To samo z tym. Dobra, to widzę, że zostanie, ewentualnie tutaj podspawam tylko. Z drugiej strony będę musiał zrobić nowy, bo oczywiście go tutaj nie ma. Jest ten, usunąłem, musiałem wyciąć, bo w ogóle no na niczym się amortyzator nie trzymał, tak? Także z tego sobie wezmę formę, odmierzę, jak to wygląda, zrobię taki sam element i przyspawam. O, oczyszczę to i przyspawam tutaj z tej strony, tak, na nowym takim wzmocnieniu jakby, tak? Dobra, także na dzisiaj to było tyle. Teraz najtrudniejszy moment całej roboty, czyli wycinanie elementów, które będą musiały być spawane do ramy. Jest to materiał dość gruby i cięcie było dość uporczywe. Cięcie i szlifowanie tego wszystkiego. Także zapraszam serdecznie, bo zajmie kawałek.
Teraz jest brak. No, Francja elegancja. I teraz tak to będzie wyglądało. Super, bardzo dobra robota. Dobra, więc teraz mam nałożone wycięte elementy na nowe elementy. Sobie zaznaczę, w którym miejscu będą dziury i sobie je powycinamy. Tak, tutaj jest otwór na rurę, która przechodzi przez jedną i drugą ramę. Tutaj będzie dziura. Trochę chujowy ten, ale niestety nie ma lepszego w dzisiejszych na sprzedaż, w dzisiejszych czasach. Tutaj sobie też zrobię śruby, w razie czego jakbym chciał sobie zrobić kiedyś podwójny wydech, to będę miał miejsce, żeby zamocować brakiet. Śruba 8 mm. Dobra, spoko. Dobra. Najpierw sobie zrobię miejsce na śruby, żeby mnie się nie pomylił w tych i nie wywiercił czasem większej niż potrzeba. Także najpierw sobie wykręcę 6,5 mm dziurki, tam gdzie mają być śruby. Przegwintuję od razu, a resztę sobie dziur porobię 8 mm wiertu. Dobra, otwory przegwintowane. Najpierw było wiertło 6,5 mm, później gwintownik 8 mm. Teraz resztę dziur, które mają być prewencyjne, wezmę i wywiercę wiertłem 8 mm. Potrzebuję coś do ochrony oczu przy cięciu plazmu, także zabrałem żonie okulary. Ciekawe co powie. Rękawiczki jeszcze.
elegancja. Można iść spawać od tego elementu, bo chcę przeprowadzić tą rurę łączącą i ustawić ją w dobrym miejscu. Także zaczniemy od tego elementu. Idziemy do samochodu. Teraz pasuje jak ta lala. Teraz sobie go wezmę i przyłapię, żeby był w tym miejscu, w którym potrzebuję. Przymierzę rurę i wytniemy sobie resztę z tej rury z drugiej strony. Także tak to będzie wyglądało. Dobra, wziąłem się za wycinanie tego elementu. Wezmę tylko, pomogę sobie plazmą, bo szlifierką nie ma dostępu, także wezmę plazmą, powycinam co tu mogę. Szlifierką wyczyszczę wszystko i wstawię kwadratowy element. Po prostu wspawam go od góry do dołu. Także idę, przyszykuję sobie wszystkie narzędzia i będziemy działać dalej. Dobra, mam tu takie dwa kawałki naszykowane, one będą w tym miejscu. O tak. Wytnę najpierw to przecinarką plazmową, wyszlifuję na gładko, zrobię miejsce i od razu je przyspawam, żeby móc sobie przyspawać tutaj ścianę z tej strony, tak? Dobra, także bierzemy się za robotę, wezmę i wytniemy ten kawałek. Dobra, trochę wyczyściłem z tej rdzy. Niestety nie mogę bardziej sięgnąć, nie mogę nic więcej z tym zrobić, także resztę będzie musiała zrobić chemia. I co? I weźmiemy teraz, przyspawamy ten element. O, tak on będzie tutaj sobie wyglądał. W tym miejscu. I bajera. Gdzie jest nasz element? Tam jest. Teraz pasuje dużo lepiej. I teraz sobie tego dziada przespawamy tutaj. Będzie super. Dobra, tak się przedstawia rama, tak się przedstawia ten kawałek. Ta strona jest już skończona, także wezmę tylko i wytnę, tą rurę wytnę z tamtej strony i dopasuję przez całość, wymierzę poziom i dopasuję to wzmocnienie tak od jednej i drugiej strony i też przyspawam już na stałe, także powinno być gitara. I co? I ciąg dalszej roboty. Dobra, na razie tyle z aktualizacji. Biorę przecinarkę plazmową, idę ciąć. Teraz zobaczę, czy rura pasuje. Super.
Duża część roboty zrobiona. Teraz pora na tą stronę. O masakra, już nie mam siły, nie? A gdzie do końca. Dobra, ale nic, nie poddajemy się. Biorę szlifierkę, tą szlifierkę, przecinarkę plazmową, wycinam tego dziada tutaj. A już nie mam mocy. Dobra, nie ma co ściemniać. Dobra, tak to się przedstawia. Tutaj jest od połowy ramy z jednej i z drugiej strony wstawione elementy. Tak to się przedstawia. Tutaj, tu po całości aż do samego końca. Jest to zrobione z blachy piątki, solidna. Miejsca, gdzie są miejsca na wieszaki wydechów, sobie po prostu zrobiłem dziury i nagwintowałem. Tak, także nie trzeba było wspawywać śrubek. Tutaj rura łącząca jest nowa, starą wyciąłem, wstawiłem nową. Jeszcze do tej rury trzeba będzie przymocować wieszak na bak. I co, to jest wieszak na wydech. I jeszcze tutaj w środku będzie jedna belka, która trzyma koło zapasowe. Tak. Na razie belka prezentuje się w ten sposób. O. Tak ona idzie. Tak. I tutaj sobie zaznaczyłem, bo ten element wezmę i wytnę, tak? I wstawię go tutaj w środek, w ten element. Po prostu trzeba to tylko ładnie wyczyścić, żeby był sam goły metal. Wyciągnąć ten wieszak na koło i będzie elegancja Francja. Także jak to się ogarnie, to będzie można robić, bo jeszcze tutaj będzie wieszak na trójnik do hamulców. Tam ma być wieszak do wydechu. I co? I to chyba tyle. I jeszcze zrobić nowy wieszak na amortyzator, tak? Nowy ten, taki jak tutaj z tej strony. Także trochę roboty jest. Nie ma na co czekać. Nowy dzień się zaczął. Działamy dalej. Dobra, tak się prezentuje mój element na teraz. Mówię tak, wziąłem ze starego, przespawałem tylko ten element, gdzie jest montowany zaczep na koło zapasowe i dospawałem go do stalowej belki. Jest to około 3-2 mm grubość, tak, także myślę, że jest solidne. Jeszcze do tego pod spodem przystawam tutaj takie trójkąty. I myślę, że powinno być elegancko, tak? I to będzie na tyle, i to będzie tyle na dzisiaj. Później, bo już jest niedziela, mówię, nie chcę sąsiadom dokuczać za bardzo. Także biorę się za spawanie i sprzątamy. Nie będziemy więcej świrować, jak na niedzielę. I co? A resztę jutro. Jutro zostanie co? Do oczyszczenia brakiety i do zbudowania mocowania na amortyzator z tamtej strony. Także takie coś tu będzie. I mówię co. No i tyle, dobra, bierzemy się za robotę, bez gadania.
Dobra, tak się przedstawiają na ten czas wszystkie brakiety, które mają być przyspawane jeszcze do ramy. To jest brakiet, który trzyma bak paliwa, to jest od wydechu, ten jest od wydechu i ten jest od tego trójnika hamulców. Tak? Także tutaj jeszcze jest trochę dziurawy, także wezmę to sobie pospawam, żeby był jednolity materiał. I co? I weźmiemy to, opiaskujemy. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało po piaskowaniu, żeby Wam nie zawracać głowy. Dobra, tak się przedstawiają moje brakiety, które będziemy spawać do ramy po piaskowaniu i szlifowaniu. Teraz spsikam je sobie kortenem, żeby mi nie rdzewiały. Jak już to porządnie wyschnie, wezmę je, umyję i będziemy szykować do malowania. Ale oczywiście to będzie malowanie już całej ramy, tak żeby już będzie wszystko uspawane na swoim miejscu i dopiero wtedy będziemy malować, żeby nie było roboty dwa razy. Dobra, teraz odnowimy sobie tego drania. Tak on wygląda. Pozbędę się rdzy i zbudujemy do niego brakiet montażowy na samochód. Tak? Także pokażę Wam teraz, jak to wygląda, a później pokażę Wam, jak wygląda już po zrobieniu i cały proces tworzenia brakietu. Oczywiście w przyspieszonym tempie, bo nudy jak to diałów. Tak się teraz prezentuje nasz element wyczyszczony, jak to mówią, do gołej blachy. Zero rdzy. Jeszcze jak widać jest solidny, a mówię, na pierwszy rzut oka nie wyglądał, prawda? Także bierzemy teraz, weźmiemy sobie miarę z drugiego brakietu i uspawamy mocowanie do tego elementu. Jak widać, nasz stary brakiet prezentuje się tak. Wezmę sobie, ściągnę miarę z tego ramienia i przodu. Drugie ramię zrobię lustrzaną kopię do tego. Dobra, bierzemy się za robotę. Obkleję sobie taśmą. Ja bardzo lubię używać taśmy do robienia takich rzeczy, bo daje mi to od razu szablon. Tak się prezentują oba szablony. To będzie razy 2, to będzie razy 1 i razem dadzą mi mój brakiet do mocowania amortyzatora. Dobra, więc tak się teraz przedstawiają moje elementy brakietu. To są te dwa boczne, ten jest przedni i weźmiemy sobie teraz uspawamy. Tak, to idzie na razie na bok. Te dwa będą tak i to będzie w środku. O, i to będzie szło w ten sposób. Tak się przedstawia nasz brakiet. Teraz idę, przymierzę go do samochodu, zanim zespawam na stałe. Elegancko, wszystko wymierzone. Można zacząć spawać już na stałe. Tak to się przedstawia. Jedziemy z koksem.
Dobra, tak się przedstawia mój brakiet. Wziąłem go, już uspawałem. Niestety się nie nagrało jak spawałem, ale trudno. Tak to wygląda z jednej, z drugiej strony. Z każdej strony obspawany. Jeszcze jest gorący, także go zostawię. Ostygnie i bierzemy się go za spawanie na samochód. Dobra, kolejny update. Tak się prezentuje rama. Wreszcie skończyłem spawanie brakietów, naprawianie ramy. Jak widać jest kawał solidnego metalu. To, kurde, amortyzator się Wszędzie trzyma, jeden brakiet, drugi brakiet zrobiony przeze mnie, bo jak pamiętacie był całkiem zardzewiały, odleciał, tak? Tutaj brakiet na wydech, tutaj na zbiornik, tam kolejny brakiet na wydech, tutaj na ten trójnik do hamulców. I co, czekam teraz raz wyschnie, bo spsikałem to środkiem na rdze, bo jednakowoż cały czas ten samochód stoi na dworzu i czeka, aż będę miał czas, żeby coś przy nim zrobić. Także niestety musiałem to zrobić. Czekam aż to wyschnie, będzie ładna pogoda, to pomaluję ramę farbą. To pomaluję ramę, ale to jest farba specjalna, ona nie jest zwykła farba. Dobra, także jak to wszystko wyschnie, będzie ładna pogoda, to pomaluję ramę farbą epoksydową. I co? I to by było na tyle na dzisiaj, tak? Dobra, tak się przedstawia tylny most. Jak widać, rdzę jak skurwysyn. Co tu się oszukiwać? Wezmę sobie teraz, podkręcam przewody hamulcowe, zrobię miejsce trochę na czyszczenie tego wszystkiego. Nie będę wam pokazywał, jak ja to rozbieram, jak ja to czyszczę, bo to jest oczywiście nudy jak skurwysyn. Pokażę wam tak. Tu jest przewód hamulcowy do odkręcenia. Tu jest do odkręcenia na brakiecie. Tutaj jest rozgałęźnik do odkręcenia. Tu jest do odkręcenia chwytak przewodu. Tutaj i tu jest z drugiej strony do odkręcenia. I co? Coś jeszcze? Tutaj jest stary zepsuty przewód ABS-u. I to też sobie odkręcę. Ten brakiet sobie odkręcę. I śrubkę też sobie wykręcę. I ogólnie to chyba tyle. Całą resztę jakby zostawię jak jest. I wezmę Limited Slip Diff Gear Oil. Naklejkę trzeba będzie zostawić. Chciałbym to zostawić naklejkę. Szkoda jej zepsuć. Ale lepiej, żeby ona była, niż żeby jej nie było. Trzeba tylko... O, widzisz, super. Limited Slip Differential. Awesome. Kurwa, w sumie jest 4, no 4, nie? Także fajna rzecz. I co? Bierzemy się za robotę. Dobra, szybki update. Udało mi się odkręcić przewody hamulcowe. Z tej strony nie było problemu. Z tej strony niestety mi się ukręcił sztywny przewód, tak? Tak to wygląda, także trzeba będzie zarobić nowy z tej strony. A z tamtej strony wszystko jest tak jak należy. Tak to się przedstawia. I zobaczymy. Jeszcze zobaczę, bo jak będzie ciekł, tak, no to wezmę go, zrobię na nowo, tak. I będzie ten. I też będzie nowy. Ale jeśli nie, no to zostawię tak jak jest. Tak to się przedstawia. I tutaj z tej strony oczywiście ukręcony. I tak, to na razie zostaje. I bierzemy się za czyszczenie. Tutaj trochę oczyściłem, tak, także widzicie, tak to wygląda, tak mniej więcej będzie wyglądał cały dyferencjał. Co mogę jeszcze, wezmę to, podkręcam te osłony, fajnie, bo solidna stal jakby, także myślę, że nie powinno być problemu. Dobra, jedziemy dalej z koksem. Tak się prezentuje dyferencjał, mówię, tylny most po pierwszym czyszczeniu. Jest różnica, co? Masakra, nie? Przewrócę go dla was. Tak się prezentuje druga strona. I wezmę jeszcze go, wymyję tak z błota, bo takie jeszcze zakamarki są. Wezmę go jeszcze, wymyję z błota
i niestety cała reszta będzie musiała zrobić chemia, bo warunki jakie mam nie pozwalają mi na to, żeby zrobić to tak jakbym chciał, nie? Ale myślę, że zrobić cokolwiek niż nie robić nic, to i tak jest dużo lepiej. Także tak to się przedstawia na ten teraz. Wezmę sobie, wyczyszczę jeszcze teraz resory, tak? Żeby też były czyste i w miarę przyszykowane do nakładania powłoki antykorozyjnej. Także co? Bierzemy się dalej za robotę. Na razie wyglądają tak. Pokażę wam później, jak będą wyglądały po czyszczeniu. Kiedy żona w garażu próbuje wprowadzić domową atmosferę. O, masakra. Dobra, teraz po myciu i czyszczeniu resory i tylny most tak się prezentują. Wszystko ładnie, elegancko wyczyszczone. Teraz jak to wyschnie, wleci do tego na to chemia i później jak to wszystko wyschnie po chemii, wtedy wezmę to, przemyję jeszcze raz rozpuszczalnikiem i będziemy szykować do malowania. I to samo będzie z tymi częściami i to samo zajmę się z tylną częścią ramy, tak? Także tak to się przedstawia. Efekt całkiem zadowalający jak na warunki, które mam. Także myślę, że będzie dobrze. Będzie to jeździło, będzie to chodziło przynajmniej parę kolejnych lat. Także jest fajnie, nie? A tak się przedstawia rama po malowaniu. Efekt jest bardzo zadowalający. No i tak, zacząłem czyścić bak i to się okazało, że jest dziurawy. Dorobiłem sobie w międzyczasie taki brakiet, on będzie przyspawany tutaj i wezmę, w ten sposób będzie przyspawany. Przyspawam brakiet i zaspawam od razu tą dziurę. Mam nadzieję, że nie wypalę innej dziury i że nie będzie problemu z zaspawaniem tego baku, tak? Także zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie wszystko wygląda dobrze. Spuszczę wodę, żeby tutaj mi w tę dziurę nie leciało, żebym mógł sobie elegancko zaspawać i pokażę wam, jak to będzie wyglądało na koniec, jak będzie zrobione. Dziura w baku zaspawana. O, tutaj widzę, że jest jeszcze jedna kuźwa. To bierzemy się za sprawowanie. Najpierw sobie zaspawam dziury, a dopiero później będę spawał brakiet. Dobra, dziury w baku zaspawane. Tak to się przedstawia. Nie ma już żadnych dziur. Sprawdziłem, czy czeknie. Także możemy spawać sobie brakiet do baku. Francja elegancja. O, i tak się prezentuje obspawany bak. Tutaj tak, od spodu tutaj tak. Także mówię, brakiet jest solidny, dziur nie ma. Wezmę teraz jeszcze, naleję wody do środka, tak, i sprawdzę szczelność baku, żeby mieć pewność, zanim zamontuję dziada do środka, żeby mieć pewność, że nie będzie żadnych wycieków. Dobra, tak się przedstawia zamontowany bak i zamontowana osłona. Nie chciało mi się tego nagrywać, bo pierdolenie, żeby to zamontować i nie ma gdzie kamery ustawić, także pokażę wam dopiero, pokazuję wam teraz, jak to już jest zrobione. Tam przewody są podłączone do powrotu, do odpowietrzania, do paliwa i wtyczka od wskaźnika. I to by było tyle z tej strony. Zamontowane są jeszcze resory z jednej, z drugiej strony i teraz można brać i montować most. Zamontuję most, to będę się brał dopiero za kładzenie sensorów ABS-u i montowanie hamulców. Bo tutaj, jak pamiętacie, musiałem obciąć przewody, żeby zdemontować ogólnie to wszystko, tak? Także na ten teraz tak się to przedstawia. Mówię, różnica pomiędzy tym, co było, a tym, co jest teraz, to jest niebo o ziemię, tak? Mówię, także zapraszam do lajkowania, subskrybowania, jeśli chcecie oglądać więcej takich treści. Dobra, na dzisiaj koniec roboty. Jak widać, most jest już na swoim miejscu, amortyzatory są na swoim miejscu, bak, tam osłona z boku dokręcona, tak? Wszystko to jest pomontowane. Jeszcze ciekawostka co do amortyzatorów.
ponieważ kupowałem amortyzatory pod Forda Rangera, ale tak naprawdę to jest wszystko gówno prawda, bo to są jakieś uniwersalne amortyzatory. One są jakby za krótkie do tego samochodu i ciężko je zamontować, tak? Jakoś mi się udało, umęczyłem się jak ta lala, ale się udało je ogarnąć. Tak to wygląda. Z jednej są fabryczne miejsca i z drugiej, o, jeszcze nasadka została. No dobra, zaraz ściągnę. No i tak to się przedstawia. Także na dzisiaj to koniec. Jutro zamontuję wał, ściągnę wszystkie osłony z malowania, tak by jeszcze jak widać tam malowałem ten tylny most, tak, i jest tam zasłonięta tym taśmą, także wezmę, pościągam te wszystkie taśmy, zamontuję wał i zamontuję hamulce, tak. Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak złożyć zaciski hamulcowe z tyłu w Fordzie Rangerze. Najpierw zaczynamy od naszych zacisków. Ten zacisk idzie w linkę hamulcową od hamulca ręcznego. Tutaj wkładamy linkę, naciągamy sprężynę. Tak to ma wyglądać. Przymierzamy go tutaj. Następnie nasz patyczek, który trzyma zacisk hamulcowy razem ze sprężyną. Patyczek idzie od tyłu. Gdzież ta dziura jest? Idzie od tyłu, tutaj. I teraz wkładamy naszą sprężynę. Spoko. Tak wygląda prawidłowo zainstalowana sprężyna. To samo robimy z drugiej strony. Bierzemy nasz zacisk. Pamiętamy, że ten dzyndzel ma być na górze. Sprężyna zainstalowana, nasz ten naciągacz zainstalowany. Teraz bierzemy tą. Ta część musi iść w tą stronę, ona przychodzi tak i wchodzi tutaj za nasz regulator. Następnie idzie ta sprężyna mała, która go trzyma. Ona wchodzi tu, a następnie musi być zahaczona o nasz ogranicznik w ten sposób. I następnie sprężyna na dole od jednej pod spodem i do drugiej dziury. Poszło? Skoczy. Dobra, spokojnie. O,
teraz siedzi. I tak się przedstawia prawidłowo zamontowany układ hamulcowy w Fordzie Rangerze z 2003 roku. Tak. Ta blaszka jest po to, żeby ograniczać ruchy tego kółeczka. Tak, ona trzyma tam zębatkę, zęby po prostu i nie ma możliwości, żeby się przekręciło w tą stronę, którą nie trzeba, tak? Dobra, tak to się przedstawia. Można teraz zakładać bęben i regulować hamulce. Dobra, tak się prezentuje teraz rama z tyłu. Wszystko pomalowane, wszystko zamontowane. Przewody ABS-u nowe, ten był obcięty, także musiałem zamontować nowy. Co tam? To też jest nowe, ten trójnik od hamulców, nie wiem nawet do czego to służy. Mniejsza o to. Także mówię, amortyzatory nowe. I tak to się teraz przedstawia. No, rama piękna. Wlałem z powrotem paliwko do baku. Tak, także mówię, wezmę, zamontuję akumulator, spróbuję go odpalić. Zobaczymy, czy to będzie bangało. I co, będzie można też odpowietrzać hamulce, tak? Wezmę teraz jeszcze, założę koła z tyłu, pokażę wam, jak to się prezentuje z kołami, tak? Żebyście mieli jakoś podgląd. Tak się to prezentuje z boku. Mówię, roboty było co niemiara. Chcę wreszcie go szybko skończyć, bo już długo stoi, a mówię, chciałbym zacząć jeździć i zarabiać jakieś pieniądze na tym samochodzie. Także co, montujemy koła, pokażę wam, jak się prezentuje z kołami. Dobra, no i tak się prezentuje z kołami. Mówię, będzie super terenówka. A mówię, nikt w takiej w Gloster mieć nie będzie. Jeszcze mówię, koła do umycia, bo są ujebane, nic z nimi nie robiłem. Ale mówię, jest super. Felgi fajne, one nie są standardowe do tego samochodu. Standardowe zaraz wam pokażę. O, ta jest standardowa zapasowa. Tak wyglądają. Ja mam takie, także mówię, fajnie to wygląda, takie typowo terenowe, no nie? Samochód na razie jest srebrny, będzie oczywiście zmieniany na czarny błyszczący. Myślałem o tym, żeby zrobić taki sam kolor, jak ma moje BMW, albo zwykły, najzwyczajniejszy czarny błyszczący, tak? Ale to jak chcecie się dołączyć do zabawy, to dajcie znać w komentarzu. Jeszcze tutaj przód został do zrobienia. Muszę wyciąć, tak, muszę wyciąć ten element, tak? Wstawię nowy. Tutaj będzie to samo zrobione. Co mogę, to wyczyszczę, bo widzę, że tutaj jeszcze to się nadaje. O, samochód spadnie. A mówię, a co jest słabsza blacha, to powycinam i wymieniam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wytrzymaliście do samego końca. Pracy przy aucie było co niemiara. Jeszcze nadal drugie tyle pracy mnie czeka, żeby to wszystko ogarnąć. Ale mam nadzieję, że będzie warto. Mówię, samochód jest fajny. Takiego samochodu już się nie kupi. I moim zdaniem w stare samochody warto zawsze pakować kasę. Dobra, chciałem jeszcze przypomnieć, że jest możliwość wspierania mojego kanału, także wszystkich chętnych serdecznie zapraszam. Chciałem podziękować za wszystkie subskrypcje i lajki na moim kanale oraz komentarze. W miarę możliwości, jak będę miał czas oczywiście, tak, no to będę odpowiadał na wasze komentarze. Zwyczaj to największy problem jest z czasem po prostu, no nie? Także jeszcze wpadłem na fajny pomysł. Nie wiem, czy pamiętacie, był taki chłopak na TikToku bodajże, który dla wszystkich swoich wspieraczy chyba wypisywał na masce markerem, tak? Takim niezmywalnym. Także chciałbym właśnie go pomałpować. Chciałbym go zamałpować i chciałbym robić to samo, tak? Także jeśli zostaniesz moim wspieraczem, twój nick z YouTube'owy będzie na mojej masce, tak? W Fordzie Rangerze. Także mam nadzieję, że pomysł się podoba. Oczywiście najpierw zacznę od moich rodziców, bo to są moi najwięksi wspieracze, że tak powiem. I co? I jeszcze chciałem zaprosić do subskrybowania, bo prowadzę kanał już 5 lat i jeszcze nie dostałem guzika od YouTube'a. No. Guzika od YouTube'a, a sąsiad się mnie pyta co chwilę, czy mam już guzik, czy nie mam, tak? Także mówię, zapraszam wszystkich do lajkowania i subskrybowania. I co? I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!